Yes, igicamunsi cy'umugisha nshuti bakunzi bakundwa muryango mugari Rwanda Media Group Plus nongeye kubasuza nongeye kuba ikaze mu bice bigiye bitandukanye mu gihe muherereyemo abataramo muhera mu gihugu cy'u Rwanda, Uganda, Kenya, Uburundi ibyimazeyo abataramo muherereye mu Kirundo, abataramo muherereye Cibitoke nongeye kubasuza, abataramo muherereye Congo Brazzaville EDC Tanzania nongeye kubabwira tabari za John Bari za masiku ndugu zetu tuko pamoja, abataramo muherereye Leta Zunze Ubumwe za Amerika United Kingdom nongeye kubatera yambo mbabwira ati bikwaye mumeze mute kabisa. Ni David ugarutse muri izi mikoro za Rwanda Media Group Plus ngarutse n'amakuru akomeye cyane muraza kunyemera nkuko twabisezeranye ko tugomba kurebera hamwe amakuru muri aka karere k'ibiyaga bigari. Muraza kunyemera rero aya makuru tuyahere mu burasirazuba bwa RDC mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu gace ka Kavumu aho bikomeje kuba tombe hagati y'inyeshyamba za AFC M23 ndetse n'ingabo za guverinoma y'u Burundi ndetse na Wazalendo VDP. Mu kiganiro cyatambutse twagiye breaking tubabwira ko ingabo za guverinoma y'u Burundi zamaze kwambuka mu gace ka Kavumu gufatanya n'igisirikare cya Wazalendo VDP kwirukana inyeshyamba za AFC M23 ziherereye muri aka gace ka Kavumu. Rero byifashe gute magingo ya nuko ari kuvuga ibiturika bikomeye cyane. Amakuru aravuga yuko Kavumu yamaze kuba tombe, biravugwa yuko Kavumu yamaze kwigarurirwa. Kavumu biravugwa ko iri kuberamo ibintu bikomeye cyane. Ndaje nguye ikaze nyamuna, ndagira ngo nguye ikaze kugira ngo twibanire muri iyi ngingo tugiye kugenda turebera hamwe muri rusange. Nyamara nuko rwose iminsi 3 Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatanze kuri M23 n'abafatanya ibikorwa bayo, nuko iyi minsi 3 ishobora kuzagira AFC M23 yamaze gukurwa mu bice bya Sud Kivu muri rusange nkuko bikomeje kugenda bigaragara. Mbaye ikaze rero, ndagira ngo muzamure subscribe zanyu, ndagira ngo musharinge mu commenting, asigaye dukomeze kugenda twibanira mu nkuru n'ibiganiro. Ndagira ngo turebere hamwe aka gace ka Kavumu imva n'imvano y'impamvu AFC M23 yaba igiye kugakurwamo ndetse n'ingufu ziri gutangwa ndetse n'ibitero byakabereyemo. Tubive imuzi n'umuzingo, asigaye tugende dusobanukirwa byinshi. Ese Kavumu yaba yafashwe cyangwa nirafatwa? Nibyo tugiye kugenda turebera hamwe hano muri iki kiganiro, dore ko ariyo ngingo yonyine tugiye kugenda tugarukaho. Sasa rero amwe mu makuru yatugezeho hano muri studio aravuga yuko abarwanyi ba Wazalendo VDP bafatanyije n'igisirikare cya Wazalendo ndetse n'igisirikare cya guverinoma y'u Burundi bamaze kwigarurira agace ka Kavumu. Niko amakuru aturuka mu gace ka Kavumu akomeje kugenda abitangaza. Ni mu gihe ngo imirwano yatangiye ku isaha mu gitondo muri axe Kavumu, aho imirwano yari yacakiranye hagati y'abarwanyi ba AFC M23 ndetse n'ingabo za Wazalendo ndetse n'ingabo za guverinoma y'u Burundi. Biravugwa yuko rero ingabo za guverinoma y'u Burundi ndetse n'imbaraga za Wazalendo VDP baje kurusha ingufu inyeshyamba za AFC M23 babirukana mu bice bya Kavumu. Ibi bice byamaze kugenda byigarurirwa n'igisirikare cya Wazalendo ndetse n'igisirikare cya guverinoma y'u Burundi nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abitangaza. Mu biganiro byagiye bitambuka twagiye tubabwira uburyo coalition y'ingabo z'abo Barundi bamaze kwinjira mu rugamba Kavumu, bamaze kuva Uvira, bamaze kubona ko Uvira atari yonyine bazacungira umutekano, bazamutse mu bindi bice by'intara Kivu y'Amajyepfo bamaze kwinjira muri Kavumu. Rero nuko bateguye icyitwa urugamba, icyitwa igitero karundura, igitero simusiga, igitero karabutaka bagabye kunyeshyamba za AFC M23 zaziyere muri aka gace ka Kavumu. Rero amwe makuru agumya kugenda atugeraho nuko muri aka gace ka Kavumu kuri uyu mugoroba kamaze kwigarurirwa n'izi ngabo za guverinoma y'u Burundi ndetse Wazalendo VDP. Ni mu gihe kandi iyi mirwano yatangiye ku isaha mu gitondo yamaze amasaha agera kuri 5 hagati y'abarwanyi ba AFC M23 ndetse n'izi ngabo z'Abarundi ndetse na Wazalendo VDP. Ni mu gihe amakuru akomeza kugenda atugeraho Wazalendo yaje kumerera nabi ndetse n'iki gisirikare cya guverinoma y'u Burundi, izi nyeshyamba za AFC M23 aho imibare iturukayo ivuga yuko abarwanyi ba AFC M23 bashiriye muri iki gice cya Kavumu. Aravuga yuko umubare uri hagati y'abasirikare 181 ndetse na 213 baguye muri iki gice cya Kavumu ku ruhande rw'inyeshyamba za AFC M23. Ni mu gihe kandi ku ruhande rw'ingabo z'Abarundi bari kubarirwa mu basirikare 16 baba baguye muri iyi mirwano mu gace ka Kavumu. Aho ngaho rero ni amwe makuru akomeje kugenda atangazwa na societe civile iri gukorera hano muri aka gace aka Kavumu. Ni mu gihe kandi ku ruhande rw'abaturage
ibitero ubwo byari biri kuba hagati y'aba barwanyi ba FCM Ventura ndetse n'inyeshyamba za Wazalendo VDP ndetse n'ingabo za guverinoma y'u Burundi, ngo abaturage baje kwikingirana mu mazu, ubwo ngo rero hari amabombe yagiye anagwa agafata zimwe mu nyubako z'abaturage, aho amazu agera kuri 3 FCM Ventura yayanazeho bombe. Ibi bombe byaje kuba byahitana abasivili bagera kuri 6, harimo abana 4 ndetse abandi ni abantu bakuru. Nibyakomeje kugenda abitangazwa, nibyakomeje kugenda abigarukwaho, ni mu gihe kandi bivugwa yuko abasivili bagera kuri 11 bakomerekeye muri iyi mirwano yahuje izi nyeshyamba za FCM Ventura ndetse n'igisirikare cya guverinoma y'u Burundi. Namwe mu makuru yagiye atugeraho, by the way, namwe makuru twakomeje kugenda dukusanya. Urumva ko ibintu ari ibintu bikomeye cyane kubona abasirikare bari hagati ya 181 ndetse 213 baba baguye mu mirwano mu gace ka Kavumu. Itubona ikigeranyo cy'abaguye, iryo ni ijanisha riri kuteganwa ry'ababa baguye muri iyi mirwano yari kubera muri aka gace ka Kavumu. Iyi mibare ishobora kuza kurenga bitewe ko magingo ya nagwa arakorwa icyo twakwita ngo check up mu bice byose bigiye bitandukanye, ngo harebwe neza ko haba hatari abandi bari inyuma baje bahitanwa n'ibi bibombe byagiye biterwa ndetse n'ibitero byagiye bigabwa. None ibi bikomeje kugenda bigaragaza ko AFCM 23 yamaze kubura resistance, urugamba rwa Sud Kivu rwamaze kuyinanira. AFCM 23 subwa mbere yambuwe aka gace ka Kavumu, yambuwe Katana, yambuwe Kabare, yambuwe Warungu, Fizi ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye by'intara Kivu Amajyepfo. Nako Wazalendo VDP kuva yahuza imbaraga n'igisirikare cya guverinoma y'u Burundi bamaze kubaka icyitwa ingufu zikomeye cyane, mu gihe kandi iki gisirikare cya guverinoma y'u Burundi cyamaze kuzamura ibitwaro karundura muri aka gace ka Kavumu, aho biri kuvugwa yuko iki gisirikare cya guverinoma y'u Burundi kigiye kwataka umujyi wa Bukavu gifatanyije n'iki gisirikare cya Wazalendo VDP, harimo igisirikare kiyobowe na Foka Mike ndetse n'ikindi gisirikare kiyobowe n'uwitwa Yagutuma William. Nibikomeje kugenda rero bigarukwaho, nibikomeje kugenda bitugeraho, natwe tukavuga ati tugende tubibagezeho murusho kugenda amusobanukirwa. Ubwo sasa rero ku bantu bari bamaze kumva aya makuru ko Kavumu yabiremo imirwano, mwamaze gusobanukirwa Kavumu magingo iri kubarizwa mu maboko y'ingabo z'abarundi ndetse na Wazalendo VDP, niko amakuru aturukayo akomeje kugenda abitangaza. Rero ubwo ngubwo reka tubihanze amaso turebe uko biri buze kugenda mu masaha ari imbere, kuko mu kanya dushobora kubwira ko Wazalendo yamaze kwinjira mu mujyi wa Bukavu, dushobora kubwira ko ingabo z'abarundi zamaze kwinjira muri Bukavu, kuko bitewe n'uru rugamba buryo ruri kuba Wazalendo n'iki gisirikare cya guverinoma y'u Burundi baragaba igitero kuri izi nyeshyamba za FCM 23 bagasiga babambuye uduce. Ubona ko igisirikare cya guverinoma y'u Burundi gifite ingufu, gifite imbaraga, gifite ibikoresho, ndetse n'iki gisirikare cya Wazalendo VDP gifite imbaraga, gifite ibikoresho, gifite intumbero. Urabona ko nyine ari urugamba rwamaze gusobanukirwa ku ruhande rw'ingabo z'abarundi ndetse n'uruhande rwa Wazalendo VDP. Reka rero mbabwira ati muzamure subscribe zanyu, reka mbashimire, reka mbifurize kugumya kugubwa neza, reka mbasabira amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe mu mirimo igiye itandukanye mugiye muhereremo. Hano ni kuri Rwanda Media Group, please mukomeze kugubwa neza kandi mukomeze muhaye muronke amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe mu mirimo igiye itandukanye mugiye muhereremo.